Стъолыл теннисӕй чи хъазы, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уымӕй уӕлдай ма ирыстойнаг сывӕллӕттӕн ацы спорты сӕ курдиат раргом кӕнӕн ис лӕвар. Сывӕллӕтты фӕндзӕм спортивон скъолайы тренертӕ сӕ хонынц стъолыл хъазгӕ теннисы секцимӕ. Ныртӕккӕ скъолайы ис 30 ӕвзонг спортсмены, 6 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Сӕ тренер Ирина Кириленкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спорты ххуыс у канд физикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕрымагъзы куыстӕн дӕр.